Parkuhan, malinis. Pag nilagyan alcohol, yung hapdi na. Yung alcohol, ano ba yan? Pag kami napapalo, kuya. Hindi pa, di ko pa naman susugatan na eh. Di sa'yo kami napapalo ah. Saka mo nyo lalagyan alcohol ah. Hindi ko pala. Ate, mamaya naman lobat. Dugo yan eh, pagkuhan. Ano, pag ganon? Oy, pag ganon? Oo, pag ganon. Anim. Magtigar-gar ka mo, eh. Ay, lalim naman. Ay, suot na to. Yung malakmanyak, basta. Wala kaya ako na video. Ang tagal eh. Pag kami napapalo, kuya. O, wag kami napapalo! Palo. Mana 5-15? Wala nang dugo pa. Puro usok na lang. Dugo. Ay na, dugo na. Ano kaya Cardel ah? O bakit? Ang nervous ka man! Ilan, anim? O, doon ka! Ay! Dami! Doon ka! Yan! Buong katawan! Yun. Yun! Tama na eh! Aray ko po. Ay! X! Maya. Tudugan nyo ano. Ay! Shit! Ay! Shit! Bakit ganyan ka?